Культура наци проекчӗ Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑн пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн культура ҫурчӗсем, музыка шкулӗсем, кинозалсем ҫӗкленеҫҫӗ, тӗпрен юсанаҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче ку енпе пӗлтерӗшлӗ нумай ӗҫ туса ирттернӗ. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Паян Октябрьски салинчи ӳнер шкулӗнче тӗрлӗ музыка инструменчӗн сасси илтӗнсе ҫеҫ тӑрать. Ҫӗнӗ те таса ҫуртра кашни пӳлӗмрех ачасем кӗвӗ тӗнчипе паллашаҫҫӗ. 50 ҫула яхӑн шкул хӗрачасемпе арҫын ачасене йышӑнать. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Октябрьски ялӗн ачасене хушма пӗлӳ паракан ӳнер шкулӗ хӑйӗн историйӗ пуҫланать 1975 ҫултан. Малтанах шкулӑн хӑйӗн ҫурчӗ пулман, ҫавӑнпа та вӗренмелли занятисем ялти культура ҫуртӗнче тата вӑтам пӗлӳ паракан шкул класӗсенче ирттернӗ. 2000-мӗш ҫулта ӳнер шкулне йӑла ҫурчӗ пулнӑ вырӑна куҫараҫҫӗ. Янӑ тӑран виҫҫӗмӗш пӳрнепе. 2021 ҫулта вӗренӳ учрежденийӗнче тӗплӗ юсав иртет. Ҫуртӑн сӑн-сӑпатне улӑштарма 5 миллион ытла тенкӗ кайнӑ. Национальный проект культурӑпа пирӗн шкул паллайми улшӑнса кара. Ҫӗнӗрен пире урамран ӑшӑтса, фасадне улӑштарса, шалтан Совсем пӗтӗмпе улӑштарса пӗтерчӗҫ. Сӑрласа, урайсене ӑшӑтса, кантӑксене улӑштарса, стеклопакетсем лартса. Питӗ ҫутӑ, ӑшӑ, илемлӗ шкул туса пачӗҫ. Халӗ кунта ӗҫлемешкӗн ҫав тери питӗ аван. Хавхалансах ҫӳретӗп ӗҫе. Ачасем те савӑнӑҫне пытараймаҫҫӗ. Полина ҫичӗ ҫул ӳнер шкулне ҫул такӑрлатать. Иртнипе хальхине танлаштарма пултарать вӑл. Концертсенчен питӗ сывлӑш кӗретчӗ. Питех килӗшмест ун пек. Ремонт хыҫҫӑн классенче питӗ ӑшӑ, условисем лайӑх, шыв, туалет, охрана та пур. Килтисем савӑнӑҫлӑ эп кунта ҫӳренишӗн. Сӗнтӗрвӑрри хулинче те ача-пӑча вулавӑшӗнче культура наци проекчӗпе тӗплӗ юсав иртнӗ. Раҫҫей тата республика хыснисенчен 6 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫутӑ та таса пӳлӗмсенче пӗрмай ачасене курма пулать. Час-часах ҫакӑнта мӑнуксемпе килсе ҫӳретпӗр. Паян та эпир кунта шкул хыҫҫӑн ҫакӑнта кӗнекесене улӑштарма килтӗмӗр. Пӗтӗм библиотекине улӑштарса хучӗҫ. Пӗрремӗш пӳлӗмӗнче кунта кӗнекесем, иккӗмӗшӗнче ачасене вылямалли, пӗчӗк ачасене вылямалли пӳлӗм, виҫҫӗмӗшӗнче вара унта ҫаврака сӗтел, пысӑк телевизор, пурне те тӗлпулусем ирттеретпӗр, уявсем, конкурссем яланах ҫакӑнта пирӗн иртеҫҫӗ. Ку вулавӑш ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Сывлӑх енчен хавшак ачасем валли ятарлӑ пӳлӗм хатӗрленӗ. Районта 41 ачана хӑйне уйрӑм тимлӗх кирлӗ. Вӗсенчен 21-шӗ вулавӑшри юлташсен вӑйӑ картийӗ клуба ҫӳреҫҫӗ. Ыттисем дистанци мелӗпе хутшӑнаҫҫӗ. Интерактивлӑ сӗтел, тӗрлӗ тренажер, массаж кавирӗсем тата ытти те ачасене интереслентерекенни нумай кунта. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Оксана Верликова.